Ya guys, mantap sekali burungnya nih. Burung antik namanya. Ya guys, mantap sekali burungnya ini. Burung nuri namanya guys ya. Ini namanya burung nuri. Ya guys, burung nuri Aceh namanya guys ya. Oke guys, cukup mantap nih. Baru 10 menit pasang nyaring langsung dapat guys ya. 2 menit apa? 2 menit. Ya guys ya, burungnya cantik sekali burungnya ya guys ya. Cantik sekali ini burungnya ya. Ya ini burungnya, bulunya cukup cantik ya. Guys, cukup cantik bulunya ini. Mantap sekali guys. Ya guys ya, mantap sekali burungnya guys ya. Oke guys. Kita pasang lagi guys. Oke guys. Kita pasang lagi nih ya.